Madzulo abwino alero Lachiwiri, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma la Mangochi. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa President Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8 yati ulendo wawo wakuthungwa mu nkhalango ya Vipya m'boma la Nkhata Bay uwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzasewera ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B mu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON. Munkhani yathu yoyamba, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha m'boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma la Mangochi. A Mwanamveka amayankhula izi ku ofesi za undunawo ku Lilongwe pomaliza zokambirana zawo ndi akuluakulu a thumba la ndalama za Saudi Fund kuchokera mdziko la Saudi Arabia. Charles Wahara ali ndi ripoti. Nthumwi za Saudi Fund zabwera mdziko muno kutsatira ulendo omwe nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha anali nawo chaka chathachi, pomwe anakayendera ndi kucheza m'maiko a Qatar, Saudi Arabia, Kuwait ndi United Arab Emirates kukafotokoza zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma likugwira mcholinga choti agwirane manja ndi maikowa. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha ati mzokambirana zomwe anali nazo tsiku lachiwiri ndi nthumwizi, zavomereza kuti Saudi Fund ipereka ndalama zokwana $20 million ku dziko la Malawi zothandiza kumangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira omwe uli m'boma la Mangochi. A Mwanamvekha ati ndalamazi zithandiza kuti ntchitoyi ichitike mwachangu komanso isakhale yoyimayima. So ulendo wabwera leroli afuna aziwe akwane apeze ndikuti information yomwe ingathandizire kuti chithandizo chawo amene akakhale pansi akambirane kuti atipase ndalamayo, komanso ndi mwayi woti akhale pansi ndi Ministry of Health kapena unduna wa zaumoyo kuti kodi chipatala ichi chimene akufuna chikufunika kwambiri ndi chani, design yake ikhale bwanji. Nchifukwa lero apezeka. Ndiye mundilola kuti malo mwa a President a Malawi, komanso ife anduna aku Finance, tithokoze boma la Saudi chifukwa cha chidwi chawo choti athandize Malawi. Komanso titha kunena kuti boma la Saudi ndikofunika kwambiri ku Malawi, chifukwa kupatula kuti amatithandiza nkhani ya chitukuko, amatithandizanso zambiri. Mukudziwa kuti ngati nkhani ya mafuta agalimoto ambiri timagula ku Saudi, komanso ngati kuno tikhala ndi fertilizer wambiri amachokera ku Saudi. So boma la Saudi komanso Saudi Fund tingathe kunena kuti ndi m'bale amene osaona nyengo, amene amatithandiza pa mavuto nkhale pa mtendere. M'mawu ake, mmodzi mwa akuluakulu a Saudi Fund, Ahmad Almajuli, ati ndi okhutira ndi ndondomeko zosiyanasiyana zokhudzana ndi chitukuko zomwe boma la Malawi zili nalo. Ati nchifukwa chake Saudi Fund yaonetsetsa kuti ipereke ndalamazo. Ntchito yonse yomanga chipatala cha mboma la Blantyre idzafunika ndalama zokwana $32 million. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a unduna wa zaumoyo, Dr Sanderson Kuyeli, pali chiyembekezo kuti ntchitoyi adzayigwira kwa zaka 2. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ntchito yomanga malo ogona atsikana pa sukulu yophunzitsa luso la ntchito zamanja pa Mangochi Community Technical ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa mawa. Polankhula ndi MBC, mkulu wa pa sukulupa a Mbasa Mwambewe ati ntchitoyi, yomwe ndi ya ndalama zoposa 1 biliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la World Bank, ithandiza kuti atsikana opyola 50 apeze mwayi okhala ndi malo ogona. Tili ndi ripoti ili la Sotin Ndazi lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ntchito yomanga malo ogona atsikana pa sukulu yophunzitsa ntchito za luso lamanja ya Mangochi Community Technical inayamba pa 27 October 2025 ndipo ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa mawa wa June chaka chino. Malingana ndi mkulu woyang'anira ntchito za maphunziro pa sukuluyi, Ambasa Mwawembe, ntchitoyi ndiyofuna kulimbikitsa atsikana akwanitse kukhala ndi luso losiyanasiyana lomwe lingawathandize pa moyo wawo, pachuma komanso kudzidalira. Iwo atinso kwa zaka zingapo ophunzira pa sukuluyi, maka atsikana, akukumana ndi mavuto monga kulekera maphunziro pa njira chifukwa cha kutalika kwa mtunda omwe amayenda kukafika pa sukuluyi. Imene ikazatha, ndekuti tizakhala ndi mwayi kwambiri, komanso tiyamike kuti ndife odala kuti tinapeza mwayi umene omanga hostel. Kunoko tili ndi vuto la atsikana. Nthawi zambiri atsikana amakhala ochepa kwambiri chifukwa choti amasowa kukhala. Ambiri mwina akabwera kunoko ku sukulu, muona kuti akusiya sukulu chifukwa cha mimba. Ena sangathe kukwanisa kukhala chifukwa choti rent imakhala yodula. Ndeno zimene zimapereka chiopsezo kwa atsikana, komanso makolo sakhalanso ndi chikhulupiriro kuti anawo ali otetezedwa pamene akukhala ku rent, chifukwa china chilichonse chitha kuchitika. Ndiye kuti apapa tizakhala ndi atsikana ambiri amene makolonso nawonso azakhulupirira, chifukwa kumene azakhale kunoko nkotetezeka kwambiri. Mawu ake, mmodzi mwa atsikana pa sukuluyi wayamikira World Bank komanso boma la Malawi chifukwa cha thandizo la ndalama zomanga malowa, ndipo wati izi zithandizira atsikana kuti azichita bwino pa maphunziro. Mahostel amene atithandiza onena kuti apange ndithu maphunziro athu apite pasogolo, chifukwa tizikhala ndi kulimbika mtima onena kuti ngati atimangira mahostel chonchi, ifenso tikuyenera kukhala olimbikira, komanso zitithandiza kuti mtundu umene timayenda uchepe. Sukulu ya Mangochi Technical College anayitsegula pa 25 March mchaka cha 2017 ndipo yakwanitsa kusula ophunzira oposa 1000. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango atsindika kuti aonetsetsa kuti bwalo loweruza milandu la Mzengo Magistrate Court, limene linasiya kugwira ntchito zaka zoposa 30 zapitazo, liyambenso kutumikira anthu. Ndunayi yati izi zithandiza anthu ochuluka kuti azipeza chilungamo pa milandu yosiyanasiyana imene kwa zaka zoposa 30 akhala akuyendera mitunda italiitali. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Nyumba iyi imene inamangidwa zaka zambuyomu, tikunena pano inawonongeka, inaphotchoka. Ndi nyumba imene inamangidwa kudera la kuno kwa mfumu yayikulu Kabunduli mboma la Nkhata Bay ndi cholinga chokuti adziweruzirako milandu yosiyanasiyana, koma pano zadutsa zaka zochulukirapo nyumba imeneyi sikugwira ntchito yake, zimene zimachititsa kuti anthu akuno akapalamula amayenda mtunda wautali oposa makilomita 40, 40, kupita mboma la Nkhata Bay kuti akapeze chilungamo. Malinga ndi nduna ya zachilungamo a Charles Mhango, kusiya kugwira ntchito kwa khotilo zachititsa kuti anthu adzivutika akakhala ndi mlandu, kuphatikizapo nkhani zokhuza milandu ya malo pakati pa anthu akumzenga ndi kampani ya Kawalazi Tea Estate. Koma ndachionera building imene ili kumbuyoku, khoti ndi yoti titati titagwirizana ifeyo ku unduna ndi anzathu aku judiciary, ndichoti tikhoza kukhoza msangamsanga kuti magistrate kuyika mu furniture, kuyika mu zitseko, kuti magistrate akhoza kubwera ndi kudzapanga milandu konkuno. Chimene ndipange ndichoti ndikapita ku office kwanga, zimene ndaonazi ndikapanga report, ndikapereka policy direction kwa Chief Justice komanso kwa Chief Registrar. Ndunayo inapita kukadzionera yokha bwalo la milandulo potsatira dandaulo limene phungu wa deralo a Paulos Kapangama Chiumia anadandaula kuti anthu akuderali akuvutika. Milandu yaing'onoing'ono akumayitengera ku khoti lalikulu Nkhata Bay, zimene zikupangisa kuti anthu asaone chilungamo, chifukwa munthu sizoona kuti munthu waba nkhuku mtengere ku Nkhata Bay, mboni sizingapite kumene kuja. At the end of the day, anthu aja akumapezeka kuti mulandu woti mwina sanalakwe akukagwira jere, chifukwa kuti mbonizo sizingayende kuchoka panopa kukafika ku Nkhata Bay, mwina nine ndalama 100,000. Ofesi ya ndunayi yati yakhala yokangalika kuyendera mabwalo a milandu m'madera akumudzi kuti aone okha mmene zinthu zilili, ndipo apeza kuti mabwalo ambiri anawonongeka, zimene zachititsanso kuti anthu amadera akumidzi adzivutika kupeza chilungamo. Hassan Phiri, MBC, Nkhata Bay. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yati ulendo wawo wakuthungwa ku nkhalango ya Vipya mboma la Nkhata Bay uwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili komanso zovuta zomwe magulu opulumutsa anthu adakumana nawo. Wapampando wa komitiyi a Walter Nyamilandu Manda adati gululi likuyendera malo onse ofunikira ndi kukambirana ndi anthu oyenera kuti apeze umboni wa kafukufuku wawo woyamba. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Poyankhula atayendera malo a ngozi ku Nthungwa, komwe ndi ku nkhalango ya Vipya mboma la Nkhata Bay, Nyamilandu Manda ati kuyendera Kuyendera malowo kuthandiza komiti yawo kuti imvesetse zomwe zidachitika komanso kuti athe kumafunsa mafunso oyenera akamakumana ndi mboni pa nkhaniyi. Malo ano pa Nthongo pamene ngozi inachitika, ndi timene kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino, kuti timangomva kuti ndi paphiri, timangomva kuti kulina kuliso chigwa, timangomvanso kuti pali mitengo. Ndi zinali zovuta kuti tikapita kumakafunsa anthu mafunso, zinthu zonse tinazione. Komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji, mmene zimakhalira kaya munthu nyumba ikathyoledwa, apolisi amafunsa, angomva asanalembe ma statement. Lero suti timatenga ma statement ake, timangomva ma story. Ndi apolisi anatifotokozera ine zinayendera, a ameso anatifotokozera search and rescue inayenda bwanji, komanso malowo anapeza bwanji, atayipeza ndege anayipeza bwanji, inali mcondition yanji, komanso matupi anali bwanji atapanga identify. A Minister of Health na Red Cross anabwera. Ntchito ya komitiyi ndi gawo la udindo wa Nyumba ya Malamulo wofuna kudziwa zomwe zidachititsa ngozi ya ndege yomwe inachitika mwezi wa Juni chaka cha 2024. Pa ulendowu, akuluakulu ochokera ku Malawi Defence Force, apolisi, nthambi yoona za maulendo apandege, akunduna wa zaumoyo komanso bungwe la Malawi Red Cross Society akufotokozera komiti ya ku Nyumba ya Malamuloyo za mmene iwo akudziwa pa nkhaniyi. Komiti ndi anthu ena adayenderanso bwalo la ndege la Mzuzu komwe ndegeyo imayembekezeka kukatera. Apolisi mdziko muno ati akhwimitsa chitetezo kwa Msundwe m'boma la Lilongwe kutsatira kumangidwa kwa anthu 14 pa milandu yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mkulu wofalitsa nkhani za polisi mdziko muno, a Alfred Chinthere, ati apolisi pamodzi ndi asilikali apitirira kukhwimitsa chitetezo kwa Msundwe m'boma la Lilongwe kutsatira malipoti ochuluka a umbanda ndi umbava. Achinthere ati apolisi ndi odzipereka makamaka pokhazikitsa bata ndi mtendere m'madera mdziko muno. Achinthere akufotokoza. Tagwira ntchito imeneyi kuyambira usiku wapitawo ndipo ikhala ikupitirira. Tili pa ground kuonesesa kuti mchitidwe umene umachitika kudera umene kumatha mwina kumenya anthu ena komanso kupanga mowa umene uli osavomerezeka, panalinso katundu umazembesedwa mwa njira zobisika kumeneko. Anthu 14 tawagwira ndipo tikupitirira panga kuonesesa kuti mchitidwe umenewu tiuthesa bwanji. Ndifake mwaona kuti ife apolisi tinali pamenepo kalikiliki kuonesesa kuti mchitidwe umene tithane nawo, ndipo tikhala tikupitirira kugwira ntchito imeneyi ifo kuti dziko mwathu muno tifuna anthu apitirire kukhala mwabata ndi mtendere, asamakhala kuopa kuti mwina wina wake akhoza kuwachita chipongwe. Ndifake tikupanga operation imeneyi. Ife tipitirira kugwira ntchito imeneyi monga tanenera. Mwaona tikugwira ntchito ndi anzathu angapo azachitetezo kuonesesa kuti chilichonse chili mchimake. Ndifake anthu amene wa 14 omwe amangidwa akaonekera kubola milandu kuti akankhe milandu yomwe akhala akuchita, ndipo tionesesa kuti bata ndi mtendere zikupitirira mdera limeneli komanso mdziko lathu lonse lino la Malawi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma la Mangochi. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa President Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8 yati ulendo wawo wakuthungwa mu nkhalango ya Vipya m'boma la Nkhata Bay uwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzasewera ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan ku gulu B mu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON. Okay, changu mama, tizipita changu changu, tiyeni. Chani chimene cha tiye, tiye, tiye. Eish! Kodi chili kuti? Ndikubwera, ndingopita ku banki ku City Center, ndikubwera. Tiduse nawo, tiduse nawo. Akanyi kusakoma sikufanjani. Ah, tiye, tiye, tizipita. Titumize nawo ndalama, mulisandikire cash. Ilipo, ilipo. Eya, pamenepo koma. Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdera lanu. Pitani pa agent wa Kwacha Point kuti mutape ndi kusungitsa ndalama mu akaunti mwanu, quick cash ndi zina zambiri. No stress, no worries, deep Kwacha Point. Osaka entirely Kwacha Point. To see a standard bank, yeah. Kwacha Point. Kwacha Point. Takulandiraninso, ndipo popitirira ndi nkhani zathu, ofesi yolondoloza kuti akuluakulu a mboma akuwulula chuma chawo pa mamaka ya Public Officers Declaration yati ikhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma akulemekeza malamulowa. Akuluakulu aku ofesiyi anena izi pomwe anaonekera ku komiti yoona za maudindo a mboma ya Nyumba ya Malamulo. Mkulu wa ofesiyi, a Michael Chiusiwa, wati ndondomeko zatsopanozi zionetsetsa kuti ofesiyi ikugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kuchepetsa mavuto omwe akhala akukumana nawo. Zambiri mlipoti ili la Chinsisi Moyo. Mkulu wa ODPOD, a Michael Chiusiwa, wauza komiti ya Nyumba ya Malamulo kuti ofesi yawo ili ndi ogwira ntchito 21 okha omwe akuyenera kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma 18,000 mu nthambi 200 aulula chuma chawo. A Chiusiwa ati kuchepa kwa anthu ogwira ntchito mu ofesi yawo kwakhudza kwambiri ntchito zawo. Komabe iwo ali ndi chikhulupiriro kuti kuyika njira zamakono mu ntchitozi kuthandiza kuchepetsa ena mwa mavutowa. Kuti tionetsetse kuti mwina ntchito iyi itigwira, tikwaniritse zenizeni zimene cholinga cha ofesi yathu ilili, tikufuna kuti adindo aboma pola chuma chawo asamalule pogwiritsa ntchito chipepala iyayi, koma pano pasipana azigwiritsa ntchito na intaneti, imene pa Chingerezi amati online declaration. Tafotokozera zimene komiti. Wapampando wa komiti yoona za maudindo ku komiti ya Nyumba ya Malamuloyi, a Joshua Malango, ayamikira ODPOD kamba kuchita chotheka kuonetsetsa kuti ogwira ntchito m'bomawa akuulula chuma chawo. Ali ndi khumbo lokuti abwere ku njira zamakono kuti anthu azitha kupanga declare zinthu zawo mnjira zamakono, koma nkhani ndi nkhani ya zachuma. Anena kuti nkhani ya zachuma, pakufunika ndalama zimene boma likuyenera kuti lapatse, so tikhala tikupanga engage, kuyankhula nawo akunduna wa zachuma. Komanso nkhani ya kuti china chimene chomachedwetsa kuti mwina apereke ripoti mu nthawi yoyenerera kuno ku Nyumba ya Malamulo, nkhani yokhudzana ndi kuti ali ndi anthu ogwira ntchito ochepa. Ndondomeko yatsopanoyi ayikhazikitsa pa 28 Meyi chaka chino, ndipo 16 biliyoni kwacha yomwe igwire ntchito pansi pa ndondomekoyi mu zaka 5 zikubwerazi kuonetsetsa kuti ntchito zake zikuyenda bwino. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Kampani ya Airtel Malawi yati ndi mapulani oyamba kupereka ntchito za mtengatenga kudzera mnjira ya makono ya satellite pofuna kupititsa patsogolo network komanso kuthetsa mavuto akusokonekera kwa ntchito zake za lamya ndi kupereka intaneti. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za kampaniyi, a Kaisi Sadala, anena izi ku Mzuzu pamwambo otsekulira masitolo awiri atsopano a Airtel Malawi mu mzindawu. George Mkandawire wafika ndi ripoti. A Sadala anati njirayi idzathandiza kuchepetsa mavuto akusokonekera kwa netiweki komwe makasitomala ake akhala akudandaula m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Iwo anatinso izi zikutanthauza kuti kampaniyi yachoka podalira makina a m'matawa kupita ku kadaulo wa satellite omwe ndi wa digital. Nabwera kuno ku Mzuzu kuzagwira ntchito imeneyi. Tatsekula mashopu awiri monga mukudziwa, komanso ndimafuna nditengerepo mwayi pano kunena kuti tinabwera kuno kudzachitisa msonkhano umene amati annual general meeting, msonkhano wa chaka nchaka wa kampani imeneyi. Ni msonkhano wopambana kwambiri. Ndi nthawi yoyamba kuti kampani ina iliyonse ibwere idzachitise msonkhano ngati umenewowo kutali ngati kuno ku Mzuzu, kuchokera Lilongwe kapena ku Blantyre. Izizi zikupereka chiyembekezo o zikutsimikizira imene ifeyo ku Airtel Malawi timakhulupirira kuti makasitomala athu onse dziko lonse la Malawi ndi ofunika, chifukwa tinabwera kuno. Polankhulapo za maofesi atsopanowa, a Sadala anati cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za kampaniyi komanso kuwonjezera mwayi kwa makasitomala ake opeza katundu ndi ntchito za kampaniyi. Mchigawo chakumpoto mosavuta. Pakhala madandu ambirimbiri, mwina sitimatha kufikira ku madera ena akumidzi chifukwa choti mwina be matawa ndi zinthu zotero, koma kuyambira panopa tapanga mgwirizano ndi azathu ena akunja amene amapereka network kudzera mu satellite mumlengalenga, kotero kuti panopa sitizidalira kwenikweni za matawa, ngakhale malo akutali kumene kuli malika kuchitipa uko, kutali uko, kumene kutifikira ndi network yako pogwiritsa ntchito satellite link imene tagwirizana kuti tizipanga panopa. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu, Achiyembekezo Mvula, ayamikira Airtel Malawi chifukwa chowonjezera kupezeka kwake mu mzindawu, ponena kuti izi zithandiza kupereka mwayi kwa achinyamata opeza ntchito, mwazina. Izi zikulimbikitsa kwambiri mchitukuko chifukwa choti mmene akusegulira mashopuwa lese panopo Mzuzu alimo mashopu ngati awa akuluakulu awiri, so zati chitukuko chikubwera, anthunso asikana achinyamata kupeza ntchito malo mashopu awo a Airtel akupezamo ntchito. Anthu amachoka ku Mzimba kuti amabwera Mzuzu kuti akapanga business ndi Airtel, ndicho kumakhala chilimbikiso kwambiri. Malinga ndi akuluakulu a kampani ya Airtel Malawi, iwo ali ndi makasitomala opitilira 10 miliyoni. George Nkandawire, MBC, Mzuzu. A Viwe Mzumara awasankha kukhala pa udindo wa mtsogoleri wa bungwe la anthu ogwira ntchito la Commercial, Industrial and Allied Workers Union of Malawi opanda wopikisana nawo pa chisankho chomwe chinachitikira mu mzinda wa Blantyre. Komiti yomwe angoyisankha kumene yalonjeza kuti ichilimika pa ntchito yokonza makamaka misonkhano yodziwitsa ndi kuphunzitsa anthu za ufulu wa pa ntchito ndi mdziko muno. Zambiri mu lipoti ili. Mpikisano wolimbirana maudindo osiyanasiyana unafika pachimake pamene mtsogoleri wa bungweli, a Vueme Mzumara, anawasankha kukhala mtsogoleri opanda opikisana nawo, pamene a Samson Mpasu awasankha ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli la SIAW atapeza mavoti 34, pamene a Deropita Taka ndi mlembi wamkulu atapambana ndi mavoti 43 ndipo achiwiri awo ndi mayi Dorothy Gama omwe apeza mavoti 26. Pa udindo wa msungichuma awakhulupirira ndi a Andrew Gada omwe apeza mavoti 30. M'mawu awo povomera udindo wa utsogoleri wa bungweli, a Mzumara ati ndopereka pofuna kuteteza ufulu wa anthu ogwira ntchito, kupereka chipukuta misozi choyenera ndi kuonetsetsa kuti malo ogwirira ntchito ali ndi zipangizo zoyenerera zoteteza ntchito ku ngozi m'mafakitale ndi kampani zosiyanasiyana. Ndine wachimwemwe chachikulu, komanso ndi chinthu chonena kuti ndikhoza kuti ndi challenge, si chinthu chophweka, komano anthu amene akamasankha atsogoleri amatha kuyang'ana zimene mwina atsogoleri anachita kapena zimenenso angathe kuchita. Ndiye ndimene zakhalira apa pano, zikusonyeza kuti anthu ali ndi chikhulupiriro chifukwa cha utsogoleri umene tadutsa mzinthu zambiri zolamitsa, zolawitsa, komabe taona tsiku lalero tayesetsa kuti tikhale ndi congress imene yalephereka kwa zaka zambiri, koma pongopanga chinthu chokhacho anthu sakutha kuona kuti apa pali masomphenya, apa pali kuthekera kuti tikhoza kupanga zinthu. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna za ntchito, a Ryson Duya, wayamikira bungwe la SIAW pochititsa chisankho chopambana. Iwo anatsindika kuti boma limanyadira ntchito zomwe mabungwe a anthu ogwira ntchito akuchita poonetsetsa kuti ufulu wa anthu sukuphwanyidwa. Timaita encourage kuti malo ogwira ntchito ambiri azikhala ndi ma trade unions. By very nature ya amene alili ma trade unions amathandizira kuti maufulu anthu ogwira ntchito azilemekezedwa ndipo azindikiridwe kwa anthu ogwira ntchito. Msonkhanowu wa chisankho walandira thandizo la chuma kuchokera ku bungwe la International Domestic Workers Federation, IDWF. Austin Kachipeya, MBC, Blantyre. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzakumana ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B ya masewero odzigulira malo ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON omwe udzachitike chaka cham'mawa. Izi zikutsatira maere omwe achitika masanawa mdziko la Egypt. Matimu anayiwa adzakumana kawiri ina iliyonse kuyambira mwezi wa September chaka mpaka mwezi wa March chaka cham'mawa. Matimu awiri omwe adzachite bwino mu gululi adzadzigulira malo ku mpikisano wa AFCON omwe udzachitikire maiko a Kenya, Uganda ndi Tanzania kuyambira pa 19 June mpaka pa 17 July chaka chamawa. Ngati mbali imodzi ya zokonzekera zake, timu ya Flames na ndi Ethiopia masewero awiri apaubale kumayambiriro a mwezi wa June. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wa Makanjira m'boma Mangochi. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa President Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8 yati ulendo wawo wakuthungwa mu nkhalango ya Vipya m'boma la Nkhata Bay uwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzasewera ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B mu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa tsamba lathu la intaneti la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tikufunirani usiku wopambana.